Hano iterambere kuri twese. Na jewe nagira nifatanye na buramatari w'intara nziza ya Muramvya, afashe ijambo yabanje gushimira Imana, na jewe mvuga nti Imana nihabwe icubahiro imyaka n'imyaka. Uyu munsi rero dukoraniye hano ku mutumba wa Taba muri zone Gasura muri komine Mbuye no mu ntara ya Muramvya, duhuriye ku bikorwa rusange. Ni umugambi leta yihaye yo kugira ngo ize irasanga abenegihugu ku kivi, kugira ngo basangire ikivi n'ikiyago. None rero uyu munsi duhuriye ngaha ari umunsi mwiza aho buca duhimbaza umunsi mukuru wa Pasika. Nagira ndabipfurize umunsi mukuru wa Pasika. Nagira kandi ndanabashimire cyane kukungene mwitaba ibikorwa rusangi. Twabonye aho twagiye duca yuko amabarabara ariko arasukurwa mbere ndetse n'imbere y'aho muba muriko murahasukura. Nibaza yuko mubandanya gutyo kugira ngo mubandanye mwitaba akamo kanyene icubahiro umukuru w'igihugu, General Major Evariste Ndayishimiye. Iyo rero duhuriye ngaha nk'uku, hari ibyo tuvugana, hari ibyo tuyaga, hari ibyo tuvugana n'abajejwe intwaro, hari ibyo tuvugana n'abajejwe umutekano, na cane cane ubuzima bwa misi yose bw'ingene tubayeho. Ibikorwa rusange kandi iyo abantu bahuriye ngaha baravugana utugoranye mu mibano, bakaduca hirya no hino, mbere ndetse bakumva yuko n'ivyiyumviro ari bimwe bihuye. Kandi turazi yuko muje ngaha muba muzi abantu bashobora kuba batameze neza, ba bantu birirwa ku marigara muba mubazi. Ubu wari umwanya mwiza wo kubakebura kugira ngo babone yuko ibikorwa ari vya bose. Ni naco gituma ibikorwa rusangi rero bihuza abantu kugira ngo ubwa mbere bamenyane, bavugane, mbere ndetse mubonereho n'umwanya wo kuyaga bya bikorwa by'iterambere, kwaba bimwe ya migambi bahimiriza yo korora inkwavu, yo korora ibitungwa bito bito, ibyo byose bamurose n'akanya ko kubivugana. Je rero ndabaravye mu maso, nabonye mukeye mu maso, murakeye, vyerekana ko umutekano uhari, kuko iyo ataba umutekano wari uhari nibaza yuko uyu munsi tutabona izi ngoma zivuga, tutabona mutamba nk'uku. Mwari kuba muvuga muti ahubwo twebwe n'ubugesera ibintu bimeze nabi, mugabo tubonye iki ni ikimenyetso ntabesha cerekana yuko umutekano uhari. Iyo duhuriye ngaha ku bikorwa rusange kandi ni ukugira ngo tuyage ivy'umutekano. Umutekano nawo ni karahara mu ruganda ntibacura. Iyo umutekano uhungabanye n'ibikorwa rusange ntibikunda, ibikorwa byose by'urugo ntibikunda, ibikorwa by'iterambere ntibikunda, ni ukuvuga ko nta na kimwe gishoboka. Naco gituma rero tubahamagarira kubungabunga umutekano, cyane cyane mu gufasha inzego z'umutekano, kubarabira, mukababera ijisho kuri ico kintu cose coza gihungabanya umutekano, kuri ico kintu cose kitameze neza, mugaheza mugagifatanya n'abajeje umutekano. Tunabahimiriza mwese kuja mu makomite y'umutekano, mwese ku mutumba, imigambwe yose ikaja mu makomite aharukiyemwo bose mu mutekano, kugira ngo ntihagire ejo akazohava kagira ngo twinubane. Ni naco gituma duhamagarira yuko abo bantu bari mu makomite y'umutekano nabo nyene bitwara neza, bakubahiriza abenegihugu, bakubahiriza izindi nzego zose za leta ziba ziriko zirakora ibikorwa, zikababera ijisho, cane cane intwaro zikayibera ijisho. Mu kubabwira utwo tuntu twose twahava duhungabanya umutekano. Bene gihugu, Buramatari yavuze yuko umwimbu wagenze neza. Bagatongeye tunabahimiriza, tunababwira yuko murazi iyo umwimbu ubaye mwinshi, hariho abantu bamwe bamwe bagurisha bajana mu bubari, cyane cyane twebwe abagabo. Reka tubivuge neza, twebwe abagabo tuca dutangura kugurisha tujana kurondera irengwe. Twagira tubahamagarire kubikira urugo, bumva neza yuko umwimbu w'urugo atari uwo gusesagurwa, ari uwo kubikira umuryango. Naco gituma ibyo byose mwovyitwararika, kugira ngo nta na hamwe abantu batera imbere bakenye, nta na hamwe abantu batera imbere basesaguye. Nuko bajana ku soko bakikenura mu byo bakeneye kandi batonona. Bene gihugu mwese, nta kindi nokongera kuri ibyo, ndavye akanyamuneza kari hano, atari uko nosubira kubashimira nk'uko Buramatari yabimbwiye. Nagira ndamusabe niyapima amadirisha ari kuri iyi nzu, azoyaraba uko angana n'umuryango, azoce abimpa ndabirondere. Igituma nkoze iki gikorwa, je ndaheruka ngaha mu 2002. Mu 2002 je ndaheruka, naraciye ngaha. Murazi ingene hari hameze. Hamwe rero nogera ntaterereye ikintu na kimwe, noba naribagiye. Nico gituma nemeye yuko iyo miryango n'amadirisha y'iryo gukorera. Kandi nagira nongere nasabe nyakubahwa Buramatari adufashe, iyo bariko biyumviriye kubaka ingoro y'umutumba ahantu, bazoze badushiriraho n'ibiro vy'igipolisi, kugira ngo abo batwara amapozisiyo nabo nyene bazoze baronka aho bakorera, bazoze baronka mbere n'aho batunganiriza utubazo tumwe tumwe, na cane cane bamwe usanga bakosha, usanga bagira gute, kugira ngo ababijejwe babone gute kugira ico bakoze, abo bantu bazobe bafise aho baba barumviririzwa. Gutyo vyodufasha. Na bamwe bavuga yuko agateka kazina muntu rimwe na rimwe katubahirizwa, batembereye bosanga bimeze neza. Mbere ndetse bo harongeye ko n'urundi rwego, urwego rw'abahuza, nako nyene murazi yuko rufasha ibitari bike muri iki gihe. Nako nyene mugiye muriyumvira gushiraho aho bakorera, nabo nyene aho bazoza baratunganiriza ivy'abenegihugu, nibaza yuko vyogenda neza gusumba.